Kovid-19 virusunun beterinä bitki yılların süresindä ekologiya tarafından hatalı atıklar toplanêr. Moldova devletin kanonnarına hem Dünnä saalıı korumak kurumun nasaatlarına görä atıkları lääzım yok etmää. 2022-ci yıladan Komrat dolayı bolniţasında bölä kolaylık yoktu. Во-первых, отходов много. Во-вторых, мы обязаны были заключать контракт со специальными экономическими агентами. Atık çok toplanêr. İstär-istämäz lääzım ekonomika agentlerinnän, kimdä var liţenziya, annaşalım, onnarlan toplasınnar hem yok etsinnär. Aftada üç sıra geler maasus kişi, toplêêr bizim atıkları da Kişinövda yok eder. Şindi bizdä yok kolaylık onnarı erindä yok etmää. Çok para o işlerä gider. Этого проекта мы сэкономим определённые финансовые средства, которые сможем направить на укрепление и улучшение нашей материально-технической базы. Bu yılın avgust ayında ilaçlamak kurumu taradı en zor hem zamandaş yarışmayı. Yaponiyanın hükümetindän proektin süresindä Komrat dolayı bolniţasına alınacek zamandaş tehnika yok etmää deyni medik atıklarını. Ну, мы очень рады, конечно. Сумма проекта 90 тысяч. Sevineriz, kabledecez para satın almaa tek hem zamandaş tehnikaya, angısı bizä lääzım atıkların yok edilmesinä deyni. Onnar hatalı insana. Ne toplanêr, hepsini yok edecez. Ölä kurumun büceti dä pek harcanmayacek. Savaşacez bolniţaya o paralarlan neysä eni almaa. Мы сэкономим на этом значительную сумму денег. В рамках проекта предполагается закупка специального оборудования по утилизации медицинских отходов. Bu proektin çalışmasınnan bir büük problemayı çözecez, angısı var bütün Moldovada. Korunçlu medik atıkların yok edilmesi üüseldecek medik izmetini, ekologiyayı hem ekonomika bölümünü ii tarafa diiştirecek. В области предоставления медицинских услуг, в области экологии, а также в экономической, финансовой сфере учреждения. Medik atıkların yok edilmesi probleması bütün Moldovada var. Herbir medik kurumunda lääzım olsun maasus tehnika, ama bolniţaların taa çoyunda yok onnar. Onuştan da medik atıkları gübür tepelerinä sıbıdılêrlar. Marina Topal, Artöm Topal, GRT Haberlär.